Sithi ngwala, sithi ngwala, sithi ngwala, sibona nje masiphethe saku. Sithi ngwala, sithi ngwala, sithi ngwala, sibona nje masiphethe saku. Sathile, thile, Hallelujah. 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 Siyabonga. Cela lithuba ndibulise the founder of the church. Hallelujah. The apostle othunyiwe wenkosi. Hallelujah. Ndibulise abefundisi bonke abakhona, omama notata. Ndibulise abantu abatsha. Ndibulise Sunday school egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Amen. Ndibulise to the worship team, to the keyboard player egameni. Hallelujah. Yona sewuzama kwecala ke. Ndibulise kubo bonke abakhona ke endlini kaThixo ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Ndibulise abazalwane ndihamba nabo, Mfundisi James, Mfundisi Mbingeleli. Ndibulise kumama Adeileka, Sister Maholoma, Sister Lerato noLenathi. Amen. Balikhaphile so that ukuba kukhona amazim apha angandityi. Amen. Nifanele naqumba ndikhatshiwe kusala. Amen. Ndingusibuyile, ndingunqeketho, ndisindisiwe, ndiyamthanda uYesu. Hallelujah. Njengoba sekutshiwo ke bathandekayo, andizuba mde. Hallelujah. Ixesha apha kum it's ten to eight now. Amen. So I will try ke ukuthi ndibe very short. Amen. Sikhilele kwincwadi ye-Exodus chapter 2. Sizothandaza phezu kwayo namhlanje. Amen. Sive nje ukuthi inkosi ithi masithini na. Amen. Hallelujah. Phindukhulu memoya oyingcwele. Phindukhulu memoya. Egameni likaYesu waseNazaretha. Socela ke bathandekayo ozondifundela andifundele incwadi ye-Exodus chapter number 2 verse number 15. UFaro wayiva lento wafuna ukumbulala uMoses. Wabaleka uMoses wemka kwaFaro waya kuma ezweni lakwaMamidian, wahlala phantsi ngasequleni. Ke kaloku umbingeleli wakwaMidian wayeneentombi ezisixhenxe, zeza kukha amanzi, zayizalisa imikhumbi ukuba ziseze impahla emfutshane kayise. Bafika abalusi bazigxotha. Wesuka uMoses wazinceda, wayiseza impahla yazo emfutshane. Zafika kuRehuweli uyise, wathi, nitheni na namhlanje ukuhle nifike? Zathi, sihlangulwe ngumYiputa esandleni sabalusi. Kunjalo wasikhelela amanzi, wayiseza impahla emfutshane. Wathi ezintombini zakhe, uphi na? Nimshiyeleni na umntu lowo? Mbizeni adle isonka. Thank you. Cela Sister Maholo ukuzothandaza umkhonzi kaThixo. Egameni likaYesu. Singathoba nje intloko zethu bathandekayo ehlweni. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Namandla Nkosi kuphelele. Oh, Holy Ghost. uNkulunkulu wethu namandla. Thank you, Jesus. Egameni likaYesu. My God, my God, waseNazaretha. My Jesus. Baba wethu namandla. Oh, Holy Spirit. Siyakwazi Nkosi ukwehlukanisa ubumnyama Thank you, Lord. nokukhanya. Thixo wethu namandla. Ilikrele nhlangothi mbini God, lahlukanisa umongo nethambo. My God. Ilizwi lakho laqokelela amazwi Sakataraba. asendaweni enye. Izwi lakho Oh, athi mabekhona ukukhanya, kwabakho ukukhanya. My Jesus. Ngenxa yezwi lakho Thank you, Lord. zilakho liyaphila. Hallelujah. Linamandla. My Jesus. Sizethu esiphilayo sifuna lowo nalapha ebusuku. My God. Siyavila. Haleluya. Lona Yoshua. Ayalabasi. Thixo wethu ophilayo, izwi lakho Abasi. Isa Ilasambe Kathi Lazara. Haleluya. Haleluya. Izwi lakho Inamazisi lakho Alapha busuku Nkosi sawakhawula amathambo analiso selele aphilisa. Haleluya. Jesus. Oh, yes. Oh, yeah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Noba sesivala ke iBhayibhile bathandekayo, siphulaphuleni nje kafutshane egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Nindiphiwe okanye nindiphiwanga? Hallelujah. Cela ke sicaciselane ngala mazwi sibe sesiyathandaza. Mfundisi uPama, unibale njongo apha ngakuwe. Noko sihambe indlela ende sobabini. Amen. Okay, bathandekayo, lelizwi eli esilazi sonke, I'm very sure ukuthi sonke siyalazi lelizwi. Amen. Osecaleni kwakholeleyo umthi ngqiniba nje. Amen. Siyasazi isitori sokuzalwa kaMoses. Amen. uMoses ekuzalweni kwakhe. Amen. Kafutshane singeke siyithethe into yokuthi mfundisi uJames, indima kaMoses noYesu inakuba common there and there. Amen. Because ekuzalweni kaMoses kukhe kwavela into yokuthi bakubulawa abafana abancane. Amen. Siyasikhumbula isitori ukuthi umama kaMose wade wenza inzame zokuthi makamakhele ibasket amfake kuyo ayiqale ngaphakathi nangaphandle. Waqonda uba kunoba umntwana wam abulawe kungcono ayokhulela kwelinye ilizwe. Amen. Wamthatha wamfihla emanzini. Amen. Kuthe kusenjalo kwanyanzeleka into yoba iintombi zikaFaro zihambe ziyokha amanzi. Amen. Xa zifika emlanjeni zibona ibasket ekhona. Amen. Kanti ngaphakathi nomntwana. Hallelujah. Xa befika kukho umntwana okhona, bathatha umntwana bathi bazosikhulisela yena. Amen. Into eyenzekayo, si find out into yoba ke ngoku umntwana selefunyelwe, kodwa kudinga umzali ozokwazi into yoba ancancise lo mntwana. Kwanyanzeleka into yoba makhangele intombi ukuthi ngubani umntu ozogcina lo mntwana. Kuthe kusakhangelwa ke njalo, kwaphinde kwafunyanwa kwa the same mother, umama wakho Moses. Hallelujah. iBhayibhile siyifumana into uMose noba wayelahliwe kodwa waphinde wafunyanwa. Glory to Jesus. Ekhuleni kwakho uMoses simbona ke ngoku ebona umHebhere esilwa nomJuda. Amen. Azame alamle. Amen. Ekulamleni kwakhe abe khona ombulalayo azame umfihla. Amen. Wamfihla phantsi kwesanti. Waphinda again uMoses wabona kusilwa umHebhere nomnye umHebhere. Waphinda futhi wazama iindlela zokuthi alamle. Amen. Uthe esazama ulamla kanti kwabazolamla kubo namhlanje ukhona wayembonile the time wayebona umJuda. Wazumbuza umbuzo njengoba ingaba ufuna nathi ukusibulala usifanisela namJuda owakhe wambulala wamfihla. Amen. Sibona uMoses after evezwa ndaba ebaleka esiya kwaMidian kule ndawo esifunda kuyo namhlanje. Ufika kwaMidian engenayo nendawo yohlala, afika ahlale enkundleni. Cela nindive bathandekayo. Ufikelela ahlale phezu kwenkundla, elinkundla ahlala kuyo abantu babeza kulo bezokha amanzi. Ngoba umfana ngoku ngeke uphinde undive, nditsho ngalubetha i-keyboard andihamba ndimtshintshelela mfana bendiphekisha kamnandi. Haleluya. Khawuphinde ungene mani mhlobo wam, sizothandaza. Haleluya. Afike uMoses azohlala phezu kwenkundla eli, kanti efika senkundleni nje uMoses kukhona ingxaki ekhona. Ndicela nijonge kum niyeke enye nenye bathandekayo. Haleluya. Kanti siza nje apha uzolamla ingxaki ehleli khona kwaMidian. Ufike intombi zikaReweli ukunokwenzekile ukuthi sihambe siyokha amanzi, kukhona abalisa abahlala kule abazama into yoba bagazele namantombazana. Ungayixolisi nje mfana wam udlala nje kakuhle. Kanti siza nje uMose uzolamla loo ngxaki ekhona. Haleluya. Sifumana ke ngoku ngenye imini asiza akhele amantombazana azokha amanzi enkundleni. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Aza enento entliziyweni yawo ukuba kungenzeka intoba nanamhlanje kuzokwenzeka intoba silethwa okanye sigquthwe enkundleni. Glory to Jesus. Kanti namhlanje lala manqamu kukhona indoda ethunywe nguThixo ukuba izohlala phezu kwenkundla. Ungadlala mfowethu. Haleluya. Eza la mantombazana I'm very sure ukuba entliziyweni zabo we are afraid. Kanti uThixo imeko lebekade bekuyo seleyisombululile. Mayibonge iNkosi uYesu. Kanti imeko lebekade ibakhalisa sele uThixo ilungisile. Mayibonge iNkosi uYesu. Mayibonge iNkosi uYesu. Mayibonge iNkosi uYesu. Haleluya. Athi la mantombazane eseza uMoses wahlala phezu kwenkundla. Uthe esahleli njalo akazange akhawuleze afune ukuzibonakalisa, kodwa wasuke wathula. Kwafikelela ixesha lokuba abalusi aba ebebekade begezela la mantombazana makekenze le nto ebekade yenza. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Uyalibona inkulu uMoses ukuba linkula lezulu noma lezulu nje linkula, kukhona nabanye abantu abazi-enemies kula mantombazana. Ukuba singayichaza kakuhle singayithetha into yokuba uReweli wayenamantombi ayi-7, wayengenayo umntwana oyindoda. Andizobe kakuhle ukufanekisa kwequla, ngoba iqula lalifani nomfula lo wena okhe kulo manzi. Iqula yindawo enzulu, uthi noba ufaka khona ipheyile kunyanzeleke uyifake ulilevense ngentambo uzogqiba uliphakamisa. Loo mantombazana ayestraglisha iminyaka esenza loo nto yonke. Haleluya. Kanti namhlanje uthi ngizofaka ifayi ukulinyephezi seminyaka usuzosula uJehova. Haleluya. Wafika uMoses waqala wabadifenda kuqala kubalwisa babekade bebaphukuzele equleni. Wafika ezodifenda wathi ndizoma endaweni yenu. Into yesibini awayenzayo, waye wabakhelela amanzi. Njengoba babespenda ixesha elininzi besequleni, inoba kwakuthi kutshone nelanga oko babehambe beyokha amanzi, kodwa namhlanje izinto zaguquka. Haleluya. Wabanceda uMoses ngendlela efast, waselisa endlini nemfuyo katata, emveni koko bagoduka. Haleluya. Eyona ndawo esothandaza ngayo yile ndawo esingena kuyo. Haleluya. Endaweni yokuba la mantombazana akange nendoda inoba sosihambe nathi, endaweni yaloo nto they decided ukuba bamshiye back equleni. Amen. Bona bavuyela ukuncedwa ukuthi sincediwe. Abona into ethi ngomso saphinde sincedwe ngubani, ngoba le ndoda noba bayijonga kodwa bayazi ukuba indoda yaphile endaweni yokuthi yamfowethu masihambe siye ekhaya, bamshiye equleni. Ukuba yayidingawe ngenzeke iinyembezi zethu zasulile, siyahamba nawe sihambe siye ekhaya. Kodwa la mantombazana ashiye ifanushi, ayishiye equleni. Yabathandekayo ifanushi ayishiwa. Inalithunywa kuzokhangela izulu ukulifanushi yona yodwa ishiye equleni. What if unengxaki ibonile ukuthi equleni ikhona indoda eye yabadifenda, bayahambela phambili bazothi xa bedibana nabo endleleni bayishiye equleni. And uMoses naye akazicengela into yoba ayifuni uba ndiyabonana. Kaloku lo esihamba naye unamnyango, uyanqonqoza ukuba lonyafuna uzobe soyewuvula, uzobe seyihlala nawe. Ayinoba sohle uthi ubani nobani athi Nkosi ndiyamamkela. Bashiye ihemp, bashiye umsombuluko, bashiye umkhandu wabatini makhetha besala bafesa, bashiye wayethanda, bashiye thanda. Bamshiye kuleni. Bamshiye kuleni. Bangapha baye bathandazelwe. After bethandazelwe bamshiye kuleni. The case is closed. Kanti baba kasiniki imali. Indaba iyaphela. Morabasa. Shabiba yirabasa. Akisithathe nje le ndawo sithandayo. Awushiye kuleli bayaphi. Ndicela umntu ayethe ndiphendule. Awushiye kuleli. Athi bayaphi. Wayibona le nto yakho. Wathatha uwalisa abafazi nabantwana bemfuyo. Wababona nayo usuku nemini. Nalokho kukhona imeko esithi ndiyeke. Kodwa wathi indaba iyaphela. Indaba iyaphela mntasekhaya. Namhlanje ndicela uthethe into ethi indaba yona iyaphela. Basakhona abalusendleleni. Basakhona abantu abazofela beyi-opponents. Inye kuphela isolution. Hamba nabethethe. Hamba nayo. Hamba nayo. Hamba nayo. Izibonelo lezo zibalulekile. Bathi sebefika ekhaya. Wabuza utata. Kwehla ntoni namhlanje? Ngoba bebeke badibana nale ndoda. Kubakhona into eyenzekileyo empilweni yabo. Awudibani nayo. Impilo yakho ihlala injani? Wathi utata ndiyamanga. Bendikhe niyaphi nokha amanzi. Andiqali nokha amanzi namhlanje. Mzalapha. Khe ndixelele kwenzeke ntoni. Kwenzeke ntoni ntombi? Andiqali nokha amanzi akhona. Le mfino yabonakala isalisiwe. Kwathi kuziwa. Kwenzeke namhlanje. Waphendula eyi-one. Wathi tata, sifike kunendoda ihlele equleni. Ihlele equleni. Yayiseza imfuyo kababa. Yabe seyisinqandela kubelusi. Wathi utata, uphi? Nimshiyeleni. Phumani niyomlanda. Kuyabonakala ukuba noma singafunda sinamandla, kodwa ukuba sesihamba sayishiya le ndoda, singathi noma siyafika sifike iintaka zivaliwe, kuthiwa iphi indoda? Kweminye indoda ekazweni layo ndimabani ndimihlala alukanonye ayayalinawo ekhaya. Akuzungena ngesiphatha esingathi sinemali, kodwa kuzongenwa ngokuthi semali. Ingazokwenza intoba amasango ezulu akwazi ukuvuleka kungenxa yale ndoda. Nditshintshe igaraji, ndifika kuvaliwe. Xa ndisondela, amacango avuleka. Xa ndingena kule ndawo yayikutotal igaraji, xa ndisondela, andilibambi nolibambi ucango, kodwa liyavuleka. Alinandawo elicango ukuba ndilapha nabani, ukuthi ndiphethe ntoni. Andiyicakwani uzibona nathi nokusondela imoto iyavuleka, kodwa linecango. Ndicela livuleke. Ndikubanaza busuku, ndithi kunecango alingazufika kuwe, kodwa uzavulwa ngokuthi uhamba nabani. Ngoba bengihamba naye uzisitshixo sehadesi, uzisitshixo selabafileyo. Namhlanje sothetha into eyodwa engehlufu ungayishiyi le ndoda. Nawo ukethi unamadimoni, wathandazela ophuma, ungathi xa ukhululekile uthi ukhululekile, ayikapheli imuvi. Asazi noba kwenzekani, ayimuvi izophela. Mama, siyaphangela, mama, siyafunda, kodwa kusazophela imuvi. Ingase ayandifayivano ndibe ndingendedwa. Uthi ohlabelelayo cha, andindedwa. Wena uhamba nabani? Uthintela ngubani othanda wakhe umzi engowakhe lo? Namhlanje uzothetha lo, hamba nale ndoda. OStefan babethwa ngamatshe behamba nale ndoda. Bathi noba beguqa amantye entloko, kodwa amehlo wabo abheka kule ndoda. Uthi ubuso babo abufana nale ndoda. Kuyabonakala ukuba xa uhamba nale ndoda ungena ufane nayo. Yintoni besenza into yoba singathebuleki? Le ndoda isosulela ngobuthixo bayo. Ndithi noba ndilele ebusuku, ndive khala isiporho, khala isitrofa, andisabi, ngoba kunento endiyinikwe yile ndoda endihamba khoyile. Mfowethu, wabana bami, wabana bami, songena emiyandini nje, uthi uthinta fayilini yakho apha kulo nalenza igqwetha, kodwa igqwetha nale-1000 kuthi manje igqwetha lithatha uhamba lodwa. Ilezosisa empumelelweni kukuthi thina siyathandaza namhlanje, siyathandaza. Uhamba nabantu basekhaya, mamam, uhamba nabantu. Andithi hamba necawe, andithi hamba necawe. Kunendoda eyabubeka phantsi ubomi bayo ngenxa yakho. Siyathandaza, mntasekhaya, sisi wam, uhamba nabani? Uhamba nabani? Sibona abafo bethu etshabalala. uThixo xa ethetha ngomprofethi uIsaya uthi ndizela abantwana ndabondla ndabondla ndikhosekile njengoba ndibona nje ndikhosekile kunokutya ndibanikeze kona aba bantu masihambe Isaya wasebigenesis lo mntu sekunika ubukhosi kodwa lo mntu noba ndibodlile ndamenza indoda kodwa suke wakreqa suke wakreqa uyesu uyalila uthi uba ndibetha seluphila ke kabuhlungu andibetha ndandiyolanda laa mntu nditsho laa mntu mna andiwatye kowabo kodwa ngomso ungena ekhitshini wapheka ndithetha laa mntu mna awenziwa izobhe lami ehamba ekhapha abanyukayo nabehlayo ndikuthixo ndiyakuthanda ngoba lo mntu lo ndandimncengile ndandihlala phaa kum ndandihlale kuwe wakhetha uhamba unothanda sothandaza namhlanje abanye abangena emitshatweni bazokwenziwa iboss king tonton kubethwa phaa kubo ngabayeni babo bekamthandelanga le nto lo mntu kodwa lo mntu ukhethe ukuba ayokwakha umtshato wakhe awakhe hamba yedwa uhamba nabani uhamba nabani uhamba nabani namhlanje sothandaza kunamadoda akabilisela amafutha kusithiwa yemakwethini yohlukanani nale ndoda enihamba nayo ningaphinde nilikhankanye igama lakhe bathi kungcono sife asingeze siyohlukane nale ndoda Anobuzo Yohane afakwe emkhobeni wagwazwa ngemithonto waqengwa wayephatimosi kodwa xa befika ephatimosi ezantsi kwathi usayithetha wathi zofanayo bathi sebefika ezantsi ephatimosi bamgungqula amehlo kodwa wasuke wabona ngoba xa uhamba nale ndoda bathi noba bekhahlelela phantsi kodwa baxele njengoba yayi ayizalanga ngempela kunayo the time ndiyathala ayirise ngoba amandla alapha kuthatheke kwindoda the time isinyathela ukhona amandla. Zonke ngabantu apha fundisa umama mthandazo abanezizathu zokuhlukana naye. Ndizaqala into yoba thina sinjengespringi the time usinyathela don't think usigqibile sithethele uzobona amahlazo abanye banyathelwe ngendlala abanakutya abanamanzi asihambe siyolanda ulazaro asihambe siyolanda ulazaro wamkhonza eneswa yinja imkhotha amanxeba inesi yakhe ibona isimsile kodwa wathi ulazaro noma ndingakhothwa yinja kodwa andizohlukana nale ndoda. Bamenzela umngcwabo wadwatsha kwaguquka izinto obehlele etafileni wayemlilweni obemeswa yinja wayephezisa wena uhleli kwesi situlo awunazi isizathu soyishiye kule le ndoda ndixelela wena thina simkhonza uThixo ifemeli zethu zingahambi kahle samkhonza umama belila samkhonza sinamali yesikolweni uhlale kule ndawo kuyo nje you don't have a reason. Siyathandaza. Ngiyakubuza noHana. Ngiyakubuza noSara. Bamkhonza kunjani uThixo? Iclosure yami inye. Ungayishiyi le ndoda. Noma ungena enhluphekweni, ngena nayo. Uthi uDavide, noma ndihambe ndifunelwe ethunzi yokufa, andithi yima ngawo, ndikandiwele, ndingena nayo. Mama, lila, kodwa uthi Thixo, ndiyongena nawe ebhokisini. Andikushiye nale nto ithi banoyolo abafela kule ndoda. Ungafuyi inja mfana kithi, ngoba bafela kule ndoda. Bayothi noma bebona bengamathambo, kodwa xa kukhala icilongo, inyama yobuyela enyameni. Noma besivalelwe ngetiles kusanyentiwe, kodwa nomini leyo itiles ziyathi mdede baphume. Siyafana ngoku, siyakhuthuka. Awunasizathu sokumshiya uThixo. Abalokuza kumprofethi uEliya wayidabiswa nabahlolokazi besithi siyamyeka uThixo, sizobhekelela sapha sibe sesiyafa. Kodwa noba kunjalo uThixo wakwazi ukwenza izinto zenzeke. Angohlulwa yintoni kwisituation yakho? Khona uyasuka kuyo uyaphi? Yayiphi indawo ebhetele? Wayibona le nto uPeter, wathi kungcono sife lapho. Wathi manje masesenze namajokojo sihlale napho ngoba ingeke sihlale le. Uthi uphume, uthi uye emakhwenkweni azokunika abantwana, ngaphi singothi sifane sikhwezelwe, sikhwezelelwe wena. Abayisashunyayelwa lo message, kodwa hell is real, heaven is real. Siyafana. Ungayishiyi le ndoda, ungayishiyi le ndoda. Apho futhi umphama sizovusa amadela kufa. Abantu abazofana noYobi, abantu abazokuthetha njengesiteki. Singamshiya siye kulo Thixo. Akhe sibeke inyawo. Mfundisi uJames, sondela mfundisi wami. Cela ubeke inyawo. Uyaphi mntasekhaya? Amakhokha asendulo noba afelila, kodwa namhlanje aziornamentisa ezidecoratisiwe angama-elders. Nawe ithi xa usifa makubevuleka the gate of heaven. Ngenye imini ndabonisa umbono, wathi uThixo eyithetha nam, kubhetele uyibaphe uthi uyofa, ngoba phaa ekugqibeleni kobomi bakho kunekingdom eziyi-2. Ukufe ungekho kuThixo, kukhona amadevil worshipper azocelebrate ideath yakho. Mandiyiphinde, ukufe ungekho kule ndoda, ibhokisi yakho yakwamoya izophakanyiswa ziigiants zomkhathi. Bathi nosimgcine akamamkela uYesu kwade kwaba lapho. Wathi uThixo, ndiyakucenga ke nawe uzoyibambe ukuze ayivale ifayili yakho ibe ziigiants zezulu ezizothi lo mntu ululo olululo manje waphumelela. Emveni koko amazulu asalute athi you are the hero. Ngena, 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 ngena. As we gonna pray, ngifuna namhlanje sikhuleke nabantu bokuqala bathi Nkosi ngiyitholile icawe andancedakala, ngiwatholile amanzi andancedakala, ngitholile i-oil andancedakala, ney'ntambo ezi ndizitholile but andancedakala. But tonight before siphume, I need this man Jesus. Amen. Omnye uthi abafana ndibatholile but I didn't get any help. Omnye uthi ndiphuzile ndisaselana namhlanje but uncedo ndilitholanga. Sizothi namhlanje kule lali, sizothi kunendoda eyabeka ubomi bayo esichengeni ngenxa yakhe. Ithi iBhayibhile wathenga uNkulunkulu elingana noThixo, wabuncama ubomi bakhe waba sisicatha, waqakaza. Ithi iBhayibhile wafa engenasono. Ithi iBhayibhile uPilato ijaji yokugcina yahlamba izandla zayo isithi andibonanga tyala kule ndoda. Ithi iBhayibhile kwaba mnyama emini. Ithi iBhayibhile kwingcwele yengcwele ladabuka ikhuselo. Uthi obhala kakuhle ocacisayo uthi kwakusenzela ukuthi mina kanye nawe sizingenele. Ndizothi namhlanje there is a man ekwaphalala igazi layo ngenxa yakho, ukuze umusiza kuyo ingakubuza ukuthi woneka ngaphi, ingakubuza ukuthi uthakatheka ngaphi, kodwa ivele ixolele. Anindiva bazalwane enkonzweni. Ndizothi there is a man ekwamkela noma seluhleka abantu, noma selube ngumphikanisi, noma sele ubulele, kodwa mawusiza kuyo ikwamkele. Sizothi here is a man, his name is Jesus Christ. Igama layo linguJesu. IBhayibhile labo sisi babuya nendoda, ababuyela emva ekhaya bathi impilo yakhe isafani nakuqala, ngoba kunendoda ethe bafika kanje yafike yabuncatha ubomi bethu. Ndizothi mama, tata, sisi, bhuti, there is a man that can help your life tonight. Uthi mawuyamkele, siyamkela sithakathwa, kodwa masiyamkele ukuzala amagwirha ukuthi kungena ntoni kulaa mpilo yalaa family, kanti kunendoda. Sithi masilala sinalokosana, singafi noma kwenzekani ngenxa yale ndoda. Sithi noma siyakhula, sithi ngegama likaJesu, sithi noma siyathwanyulwa, sithi ngegama likaYesu. Bathi besilala ukufa, ifika le ndoda. Here is a man that can help your life tonight. Singawavala amehlo ethu, we will pray. Ulabashana makhona masa. Yayiva ikhona namhlanje emadlovini. Khona yini umuntu othi Nkosi uJesu namhlanje ndiyakwamkela, iba inkosi yempilo yami, ngene ngaphakathi kwami uyincede impilo yami. Andikaze ndisindiswe, andikaze ndimamkele uYesu, kodwa namhlanje ndiyakwamkela, iba inkosi yempilo yami. Wayiphakamisa izandla zakho ziphakamisele phezulu. Andikasindiswa.